Tu juges le monde avec justice. Tu juges les peuples en droiture. Sur la terre, tu gouvernes les nations. Les temps sont accomplis, le Seigneur vient. Venez adorer-le. La terre a donné son produit. Dieu, notre Dieu, nous bénit. Que Dieu nous bénisse et qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Les temps sont accomplis, le Seigneur vient. Venez adorer-le. À toi, Dieu, la louange des peuples. Unanime la louange des peuples. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Les temps sont accomplis, le Seigneur vient. Venez adorer-le. Ô Christ, Fils d'Adam, ô Fils de Dieu, gloire à toi, Seigneur. Christ, Fils d'Adam, ô Fils de Dieu, gloire à toi, Seigneur. L'échelle de Jacob et la lumière, c'est ton Église sainte. À la prière de Salomon, tu as laissé ta tente parmi nous. Les bienheureux prophètes ont annoncé ta sainte incarnation. Et nous attendons vigilants ton retour dans la gloire. Christ, Fils d'Adam, ô Fils de Dieu, gloire à toi, Seigneur. Les patriarches ont pétri la chair que tu as prise. Ils ont attendu ton jour dans l'espérance. Ils se sont réjouis en traçant ton chemin. Tu es né de la Vierge, accomplissant toute figure. Christ, Fils d'Adam, ô Fils de Dieu, gloire à toi, Seigneur. Psaume 31. Fais-nous revenir à toi, Seigneur, que ton peuple en toi retrouve sa joie. Manifeste-nous ton salut. Fais-nous revenir à toi, Seigneur, que ton peuple en toi retrouve sa joie. Manifeste-nous ton salut. Heureux qui
est absous de son péché, acquitté de sa faute. Heureux l'homme à qui le Seigneur n'impute aucun tort. Heureux l'homme dont l'esprit est sans faute devant le Seigneur. Je vous tes mes os consumés, à gémir tout le jour. La nuit, le jour, ta main pesait sur moi. Mon cœur était changé en un chaume au plein feu de l'été. Ma faute, je te l'ai fait connaître, je n'ai point caché mon tort. J'ai dit, j'irai au Seigneur, confesser ma faute. Et toi, tu as absous mon tort, pardonné mon péché. Aussi chacun des tiens te prie à l'heure de l'angoisse. Que viennent à déborder les grandes eaux, elles ne peuvent l'atteindre. Tu es pour moi un refuge, de l'angoisse tu me gardes. Tu es pour moi un refuge, de chants de délivrance tu m'entoures. Je t'instruirai, je t'apprendrai la route qu'il faut suivre. Les yeux sur toi, je serai ton conseil. Ne sois pas le cheval de lumière priver le sens. Ils feraient des freins pour brider leur fougue. Nombreux sont les tourments réservés à l'impie, mais qui se fie au Seigneur, la grâce l'entoure. Ayez la joie dans le Seigneur, exultez les justes, jubilez tous les cœurs droits. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Fais-nous revenir à toi, Seigneur, que ton peuple en toi retrouve sa joie. Manifeste-nous ton salut. Psaume 85. Dans l'oreille, Seigneur, réponds-moi, pauvre et malheureux que je suis. Garde mon âme, je suis ton ami. Sauve ton serviteur et qui se fie en toi. Tu es mon Dieu, pitié pour moi, ô mon Maître. C'est toi que j'appelle tous les jours. Réjouis ton serviteur, ô mon Maître, car j'élève mon âme vers toi. Ô Maître, tu es pardon et bonté, plein d'amour pour tous ceux qui t'appellent. Seigneur, entends ma prière, attentif à la voix de ma plainte. Au jour de l'angoisse, je t'appelle, car tu me réponds, mon Maître. Entre les dieux, pas un comme toi, rien qui ressemble à tes œuvres. Tous les païens viendront t'adorer, ô Maître, et rendre gloire à ton nom. Car tu es grand et tu fais des merveilles, toi Dieu et toi seul. Enseigne-moi, Seigneur, tes voies, afin que je marche en ta vérité. Rassemble mon cœur pour qu'il te craigne, afin que je marche en ta vérité. Je te rends grâce, Dieu mon Maître, de tout cœur. Je rendrai gloire à ton nom à jamais. Car ton amour est grand pour moi. Tu m'as tiré du plus profond des enfers. Contre moi ont surgi des orgueilleux, des forcenés pourchassent mon âme. Point de place pour toi devant eux, ils verront mes ennemis et rougiront.
Mais toi, Dieu de tendresse et de pitié, ô Maître lent à la colère, plein d'amour et plein de vérité, tourne-toi vers moi, pitié pour moi. Donne à ton serviteur ta force et ton salut au fils de ta servante. Fais pour moi un signe de bonté, car toi, Seigneur, tu m'aides et me consoles. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Fais-nous revenir à toi, Seigneur, que ton peuple en toi retrouve sa joie. Manifeste-nous ton salut. Cantique d'Isaïe 63, page 307. Regarde du ciel, Seigneur, et vois de ta demeure sainte et magnifique. Où sont donc ta jalousie et ta puissance, le frémissement de tes entrailles? Ne retiens pas ta tendresse, car tu es notre Père. Abraham ne nous reconnaît pas, Israël nous a oubliés. C'est toi, Seigneur, qui es notre Père, notre Rédempteur, tel est ton nom. Pourquoi nous laisses-tu errer loin de toi, nos cœurs s'endurcir loin de ta crainte? Ah, si tu déchirais les cieux et descendais, devant ta face fondraient les montagnes. Comme le feu enflamme les badilles, comme il fait bouillir de l'eau. Voici que tu t'es irrité, Seigneur, car nous avons péché. Contre toi depuis longtemps, nous nous sommes rebellés. Tous nous sommes impurs, nos actes de justice du linge sale. Nous sommes tombés comme des feuilles, et nos péchés comme le vent nous emportent. Personne n'invoque ton nom, ne se réveille la nuit pour t'étreindre. Car tu nous as caché ton visage, nous as livrés au pouvoir de nos fautes. Et cependant tu es notre Père, nous sommes l'argile, tu es le potier. Ne t'irrite pas trop, Seigneur, vois, nous sommes ton ouvrage. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 98. Ivres de joie, vous puiserez les eaux aux sources du salut. Ivres de joie, vous puiserez les eaux aux sources du salut. Le Seigneur est roi, les peuples tremblent, il monte les chérubins, la terre vacille. Dans Sion, le Seigneur est grand. Il s'exalte par-dessus tous les peuples, Il célèbre ton nom grand et redoutable. il est saint, lui et puissant. Le roi qui aime le jugement, c'est toi. Tu as fondé droiture, jugement et justice. En Jacob, c'est toi qui agis. Exaltez le Seigneur notre Dieu,
prosternez-vous devant son marchepied. Lui, Dieu est saint. Moïse, Aaron parmi ses prêtres et Samuel, appelant son nom, en appelait au Seigneur. Et lui, Dieu leur répondait. Dans la colonne de nuée, parlait avec eux. Regardez ces témoignages de la loi qu'il leur donna. Lui, le Seigneur est le Dieu. Seigneur notre Dieu, toi tu leur répondais, Dieu de pardon que tu étais pour eux. Mais tu te vengeais de leurs méfaits. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant sa sainte montagne. Saint est le Seigneur notre Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient. Pour les siècles des siècles. Amen. Ivres de joie, vous puiserez les eaux, aux sources du salut. De saint Thomas d'Aquin au XIIIe siècle. Pour porter témoignage, il faut des aptitudes. Si le témoin est incapable, quelle que soit la manière dont il est envoyé, son témoignage ne sera pas suffisant. Or, ce qui rend un homme capable d'une telle mission, c'est la grâce de Dieu. C'est par la grâce de Dieu que je suis ce que je suis, dit saint Paul. C'est lui qui nous a fait de dignes serviteurs de l'Alliance nouvelle. C'est donc bien à propos que l'évangéliste insinue l'aptitude du précurseur par son nom même. Son nom, dit-il, était Jean, ce qui veut dire « celui en qui est la grâce ». Ce nom ne lui fut pas donné à la légère, mais avant même sa naissance, il lui fut imposé par ordre de Dieu. « Tu l'appelleras Jean », avait dit l'ange à Zacharie. Aussi Jean peut-il s'appliquer le mot d'Isaïe « Le Seigneur m'a appelé dès le sein de ma mère ». Cette mission de Jean, ce rôle de témoin, est d'une grandeur incomparable, car nul ne peut rendre témoignage à une réalité que dans la mesure où il y participe. Jésus disait « Nous parlons de ce que nous savons et nous attestons ce que nous avons vu ». Rendre témoignage à la vérité divine, cela suppose que l'on connaît cette vérité. C'est pourquoi le Christ, lui aussi, a eu ce rôle de témoin. Je suis venu en ce monde et je suis né pour rendre témoignage à la vérité. Mais le Christ et Jean avaient ce rôle de manière différente. Le Christ possédait cette lumière en lui-même. Bien plus, il était cette lumière, tandis que Jean y participait seulement. Aussi le Christ rend-il un témoignage complet, il manifeste parfaitement la vérité. Jean et les autres saints ne le font que dans la mesure où ils reçoivent cette vérité.
Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. En ce temps-là, Jésus déclarait aux foules : « À qui vais-je comparer cette génération ? Elle ressemble à des gamins assis sur les places qui en interpellent d'autres en disant : Nous vous avons joué de la flûte et vous n'avez pas dansé. Nous avons chanté des lamentations et vous ne vous êtes pas frappé la poitrine. Jean est venu en effet. Il ne mange pas, il ne boit pas, et l'on dit : c'est un possédé. Le Fils de l'homme est venu, il mange, il boit, et l'on dit : voilà un glouton et un ivrogne, un ami des publicains et des pécheurs. Mais la sagesse de Dieu a été reconnue juste à travers ce qu'elle fait. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de la vie de son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, de notre foi ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servirons en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Trisaïgon, Psautier, page 354. Que sans sa force immortelle ait pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous, afin que nous puissions te glorifier dans la joie, te magnifier dans la perfection, te célébrer dans l'humilité, te servir dans l'espérance, te plaire dans la prudence et te fêter dans la sainteté. Saint immortel, aie pitié de nous, afin que nous puissions mériter par une bonne vie, une fin heureuse, la résurrection des justes et l'héritage béni, le banquet glorieux et l'assemblée céleste, et le repos bienheureux. Saint immortel, aie
Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Tiens ton peuple éveillé, Seigneur, pour la venue de ton Fils. Puissions-nous, fidèles à son avertissement, garder au cœur toutes les lumières de foi et d'amour pour nous porter à sa rencontre. Lui qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous